सानसेसो मोनजासिगोन देग्लाय जोब्बाय दिनैनिफ्राय हाबा जोबथ'बाय गय खावदो गय राइथिं हिन्जाव गोदान देलायगासिनो रेडि देलायखांबाय दै हिन्जाव गोदाना नै इसे बुंनो फैदों मालाय माला फैनाय मानसिफोर जानसिंनो ना जानसिं oh gurih deh kupat song gurih deh wah gurih kan deh tapi ini apa hal nama jautan nih bisa jadi bi jautan ada itu deh mau kurisnya wa gedan ni bifa akai homno faida re jasako odara gedan ni akaiaw gothaingan dinei Bukan roh. Deh, mereka berutang.